Mester de, korte mester determiná e psychische gesteldheid di mi kliente, o si überhaupt nan por, e por ta detení, nan por vervolge. Despues di ku manera bo skucha, fiskal no ta ta di akuerdo di komienso, anto mal nos a logra konvensé hues komisario, konvensé hues tambe ku e ta importante pa determiná e psychische gesteldheid di mi kliente. Esei ta un punto, anto ami ta di opinion ku tanten ku no determiná e psychische gesteldheid di mi kliente eigenlijk mester para tur kos. Awor mi a skucha tambe, ta algo un poko straño, mi kliente a hasi uso di derecho silensio, anto si e sali eigenlijk ta riba un di e postnan di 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 prensa awe e sali si e sali na kla kaba, anto algo mi no ta di akuerdo kuné ta kon e forma kon Ministerio Públiko eigenlijk ta. Ta haciendo e caso aki, ami ta sinti cu nan ta bringando e caso den prensa, dunando press release-nan cu bo ta wak manera esunnan tur e medionan di comunicacion saca meun press release ayera, cu ta na mi parecer la sali di Ministerio Publico. Anto pakico mi no ta di acuerdo cune? Pasobra e caso ta un caso bieu, anto manera bo scucha hopi di loke tin tabata tin caba djes aña pasa. No, no ta sin nan wak rason pa detené mi kliente, nan rason pa vervolge. Saka un relato di prensa, un relato di prensa na 26 di april di segun mi i diripiente despues di zogenaamd tin tips na drenta, manera bo skucha mi a bisa i a detené un medeverdachte, anto asina e ko a kuminsá lora te ku nan Nan a haña de smoking gun kontra mi kliente. Awoki bo no bo no por bay bisa mi ku e deklarashon di kualkier hende despues di e press release ku a sali ku e hende nan nan deklarashon ta kuadra, no a wòrdu influensiá dor di prensa. Anto esei ta e puntonan ku ami a mi sa ku no ta koko nos ta bay diskutí awe pero ami kier a lèg e vast pa despues ku hues no bisa mi ey pero dikon bo no bisa koke mi kier ma esei mi a lèg over tur e e persbericht no nan binticuatro ora notisia kla a mi ta tur mi a lèg over pa mustra ku e koki kon ku mi no ta di akuerdo kon e ta kanando e tin e tin influensia riba e kaso penal e tin e tin na mi opinion e tin negativo gevolgen pa e vervolging di ministerio publico nan nan ta Nan ta tirando nan mes den nan pia. Por como deba cuestiona caba pasobra nan ta papia di imagennan di television, cosnan cu ta ta existi dies un dies aña pasa caba. Imagen di television? Imagennan di filmacion, grabacion. Ah, si, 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 dus manera bo scucha, si, e videonan cu ta ta tin cu manera bo scucha hues a splica cu bo ta wak mi cliente ta ta tey caba. Y awor aki kico ta bira? Nos a scucha hues tambe bisa cu nan lo a mira e bo cliente ta core cu un saco di pampel. No, e no ta cue, no, e no a bisa e bon, no ta, no ta bon. No, esey. Ta e, esun, loke mi a bisa, loke mi a bisa ta, ta e medeverdachte lo a bisa, pasobra e medeverdachte worde gara, anto worde scucha bisando ey abo tambe ta envolvi, anto lo cuminsa papia, anto e, loke e ta bisa ta, esey ta loke eindelijk hues a referi na dje, ta cu mi cliente lo den un saco pa warda, anto den lo ta tin un. Arma. Anto e lo a bisa, bo lo busk'é, ey, ta bon bo no wak aden, pasobra arma mata punchi kas. Esei ta loke e medeverdachte ta bisa. Esei loke ta e, esei loke hues ta bisa ta e ernstige bezwarennan. Ku nan ta wak riba video, testigunan a wak einan i e deklarashon di e medeverdachte ku a wòrdu skuchá despues di 21 di aprel. Bo komprendé? Osea, loke e medeverdachte ta bisando awor aki. Esei so no ta basta riba dje. No, no, esei, esei nan a usa, esei, no, nan ta tin prueba, nan ta bisa nan tin prueba, pero dikon e ora dies aña largo bo no deteni? Esei mi ta puntra, kon por ta posibel? Saka un press release, manda press, press release na april, tapes nan aparentemente den e press release ku mi a lesa ayera, yen hende a yama, Korekto. Asina e ku a kuminsá bèk. Anto loke mi a tambe mi a wak, mi a papia ku Oscar tambe, na komi aña pasá un journalist na Hulanda hasi un wopverzoek na Hulanda haña ful un investigashon di esei tambe ta algu nos a trese dilanti bia pasá, pero mi no ta wak nada esei den doshé. Dus ta algu tambe ku ya para dia ku e kaso wòrdu tratá, p'esei hues a fiskal a proponé pa ful e mainta nos bai trata. E ta un kaso hopi pisá naturalmente. Y pero tambe bo no por bay. Den un ora determiná un hende si e ta wòrdu kastigá pa un kaso, un asesinato premeditá. Dus p'esei korektamente mi ta kontentu fiskal hasi esei. El a tuma hopi tempu pa nos por debatí pa wak si en bèrdat tin sufisiente prueba legal ku lo por konvensé e hues ku mi kliente ta kulpabel pa loke el a hasi. Pero ya, pero kòrda bo, mi falta ainda e parti sikiater, no? Sikiater. Awor si yega asina leu ku sikiater ta determiná ku bo kliente no ta kapabel pa hasi algu asina. Yori yori hues mester schors e vervolging te ora ku mi kliente ta kapabel pa por komprondé kiko ki e vervolging ta. Bo ke mende yori tambe ku e yori e sospechoso mester wòrdu pone den libertat? Pero e tin un otro kaso, el a wòrdu detení. E ta detení pa un otro kaso, anto durante su detenshon, e detenshon ei nan a detené. Dus e otro detenshon a a wòrdu opgeschort, el a para. Dus na e momento ku ban bisa si e wòrdu deklará den liber òf e mester wòrdu un dado momento ku ami logra sak'el, e ora ei e otro voorlopige hechtenis ta kuminsá kana atrobe. Anto e ora ei, ya, mi kolega ku tin e kaso ei lo mester bai debatí pa wak si en bèrdat e tambe mester wòrdu vervolgd ni kaba, na mi opinion no. Pero kiko bai pasa ora ki nan a e desishon pa pidi pa para e investigashon? Sí, pero sí, ama para ku paso esei ta un koko malesa di un medio di komunikashonnan ku a stipulá manera bo skucha mi a bisa uitdrukkelijk a bisa si mi kliente bai papia. Dus esei ta indiká ku nan tin informashon ku ami no saka, Ministerio Públiko no supos di saka, hues no saka, ku mi kliente a sin usa derecho di silensio. Kon e koi por bo ta komprendé? Entonces esei mi no esei ke men ku informashon ta wòrdu saká i e por tin influensia riba e kaso. Alright? Osea ku nos ta bai mas basá riba un informashon ku no ta legal o un informashon ku manera ku mester ta legalmente. Asina ta bai. Ki fecha e kaso wòrdu tratá? Si mi no ta hera bintisinko di mart. E ta wòrdu tratá inhoud tentatief, no? Anto diesinko di februari, dieseis di februari ta pro forma, pending e e eindpv, e prosesverbal final, i pending e rapòrt di psikiater.